Good morning, Lebenswasser. Welkom tus. Stot opp, sinjt met ons toop. Ekj läw em Gloowen, nich derch Seenen. Ekj kom met die derch Dach un Nacht. Ekj hab nich Angst, bruck kjeen Vestonen. Dit Läwen raden best. Dankscheen, daut du doa best fa mie. Dit es eene Tiet, wua wie ons onsecha feelen, fa aules waut aunjeit. Oba wie komen ver die un wie weeten, daut du best goot. Du best deselwja, waut du jistren wia. Du best deselwja noch vondoag un du woascht deselwja morjen sennen. Un diene Leew woat ons nich veloten. Du best noch en Kontroll. Un dan waut wie derchgonen, du best en Kontroll, Jesus. Dankscheen fa daut. Wie ons kjennen opp die veloten. Woo kaun ekj seenen, daut es goot, wan miene Stemm schwoa räden kaun? Woo kaun ekj die een Leet sinjen en de Medd von tru. Gott, du best en Kontroll. Du best en Kontroll. Wan Boajen uk schedren rom ons, wan mea Wellen uk rollen, wie kjikjen rom en dise Onru, du best en Kontroll. Du best en Kontroll. Wua emma du vondoag best, ekj weet nich, waut du derchgonen deist, oba ekj well die bloos froagen, brinj daut no Gott, wiels hee es en Kontroll. Fräd es nich, daut doa kjeen Trubbel es. Fräd von Gott es, kjennen sikj opp am veloten medden em Trubbel. Soo komm ver Gott un saj: Ekj jäw mie han. Jesus, ekj brinj miene Trubbels. Ekj kom ver die un ekj weet nich, waut woat dise Wäakj passieren. Ekj weet nich, waut woat woaren met de Jeschafta hia rom. Ekj weet nich, waut woat woaren met aul dee Dinja, waut aungonen doonen, oba wie veloten ons opp die. Du best en Kontroll, nich wie. Du best goot. Un dan waut aunjeit, wie kjennen ons opp die veloten. Un wie komen no die un wie froagen die, jeff ons dien Fräd. Jeff ons dän Fräd, waut doa soo äwa aule Dinja es. Un jeff ons dän Fräd, waut doa nich to vestonen jeit. Wiels du best goot, wie veloten ons opp die. Dankscheen, Voda. Wie wellen bloos ver Gott komen, aula toop en Jebäd un bloos am froagen, daut hee ons Launt woat heelen, hee de Krankheit woat heelen, waut doa rom es. Wie wellen daut fa een poa Uasoaken doonen. Numma eent es, daut es onse Veauntwuatunk aus Christen, daut wie bäden doonen fa onse Government, fa onse Aunjestalde hia en ons Launt. Un daut aundre Dinkj es, see haben jefroacht, daut wie wudden fa an bäden. Nu daut wie wada en daut roode Licht sent, soo to sajen, wäajen dän Coronavirus, hauden see jefroacht, waut woat et jäwen, woat de Kjoakj toogonen, waut woat woaren met ons, waut woat et jäwen met de Jeschafta. Un soo, some von de Prädjasch haben met de Aunjestalde hia en onse lokale Government met an jerät. De lokale Government hia en Darp, dee weeten daut, daut wie op sent. Un oba dee wudden jleichen, daut wie wudden väasechtich sennen. Un daut wie väasechtich sent, wan doa wäa krank es, dan daut wie nich mank Menschen sent. Oba see fruagen besondasch, woo jie aus Christen fa ons bäden aus Aunjestalden. Bät fa ons, daut wie woaren de rajchte Entscheidunk moaken, mank dit aula. Un soo vondoag sent wie hia toop un wie sent bloos en de Jäajenwoat von Gott un dän Heiljen Jeist. Un soo woa wie bloos onse Henj opphäwen un bäden fa onse Government. Voda em Himmel, wie danken die fa de Government, waut en ons Launt es. Wie weeten, daut de Government, dee hast du aunjesat, dän Idee un dän Plon, dee kjeem von die. Du hast dee aunjesat. Un wie froagen bloos, Gott, daut du woascht de lokale Government un uk em gaunzen Launt, daut du an woascht Weisheit jäwen, to leiden derch dise gaunze schwoare Tiet, wua daut Launt bennen es. Un ekj froag uk, Gott, daut du woascht bloos de Krankheit heelen, waut doa es, de Virus, waut doa es, daut du woascht bloos daut heelen. Wie komen jäajen daut en dän Nomen von Jesus. Un wie sajen bloos rut, Virus. Un wie froagen bloos, Gott, daut du woascht de Menschen, waut doa krank sent, daut du woascht an heelen, de Doktasch woascht Weisheit jäwen, daut see kjennen met dit omgonen, daut et bloos kaun, daut see bloos woaren jeheelt woaren. Un wie häwen bloos dise Government Aunjestalde opp no die, un wie bäden bloos, Gott, daut du an woascht secha hoolen, du an woascht Fräd jäwen, du woascht äare Famieljes secha hoolen, un du woascht an Weisheit jäwen, Weisheit, om de näakjste Staup to nämen. Wie häwen an bloos opp un wie lowen die fa waut du woascht doonen, Voda, en dise Medd von dit. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Amen. Dankscheen fa metbäden. Jie kjennen junt dolsaten. Kjennen junt dolsaten. Welcome hia. Mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent. Welcome aula hia. Daut es bloos goot, daut wie wada kjennen Sindach zemorjes hia toop sennen. Un mie freit daut uk fa aul dee, waut online sent, von wiet auf, ooda veleicht hia dicht aun, hia en dise Jäajent, waut jie ons kjikjen doonen. Bloos dankscheen fa met ons toop sennen, es dit en Lebenswasser, es dit online. Verjen Sindach hauden wie de latste Rieej von de Bootschoften Gott leewen, Menschen deenen. Ekj docht bloos, daut wia eene sea goode, kraftvolle Bootschoft, waut Kenneth deed, right? Amen. So, hee haft daut oppjerappt met dee Message un daut jinkj ons bloos sea goot. Un ekj kunn hia nich sennen, oba ekj kjikj von tus. Un mie jinkj daut bloos scheen, daut ekj kunn am seenen prädjen. Wie woaren vondoag eene niee Rieej Bootschoften aunfangen, dee heet Derch Gloowen. Derch Gloowen, Pastor John woat daut doonen. Hee woat äwa de näakjste vea Sindach von daut räden. Un soo hee woat meist fuaz noppkomen, de niee Rieej Bootschoften aunfangen. Oba vondoag es November de 1. Un soo vondoag es ons Dankfast. Ooda opp Enjlisch saj wie Thanksgiving. Soo, wie haben nich een sea grootet Fast utjereet. Ieescht emol, aus de Kjoakj noch kjlanda wia, dan hauden wie hia Äten un Turkey un aule Ätschockebrie un aul dee goode Dinja. Vondoag haben wie nich een sea grootet Fast, oba wie woaren no de Kjoakj, wan jie rutgonen, kjenn jie daut some Kuaken oppnämen, een bät Kuaken äten met june Frind toop. Oba vondoag es een Dankfast. Een Dankfast es nich bloos een Erntedank, soo aus wie noch maunchmol sajen, bloos Dankscheen sajen fa de Arnt. Vondoag es bloos een Dankfast, wua wie bloos ver Gott komen un am lowen un am danken fa waut hee haft jedonen fa ons. Un ekj sie dankboa, daut wie kjennen op sennen aus Kjoakj, daut wie kjennen toopkomen. Un soo aus Gott ons jeleit haft derch daut latste Joa. Un doa sent bloos soo väl Dinja, wua wie kjennen fa dankboa sennen. Wie wieren jistren oppem Wajch, wie fuaren eejentlich met onse Kjinja toop. Un dan fangen see aun Dinja opptonanen, goode Dinja, waut doa passieet sent en äa Läwen un en ons Heim. Un soo, wan wie noch mol een bät trigjkjikjen, dan sajen wie, oh jo, daut es actually een goodet Joa jewast. En de Medd von aule Trubbel haben wie noch goode Dinja beläft. Un soo, ekj well die Moot moaken, denkj vondoag een bät aun dien Läwen, waut aula passieet es dit Joa, een bät trigjbakjen un sajen, du Gott, du best goot jewast to ons. Maunchmol saj wie, tal diene Säajnungen mol, dan woascht seenen, woo väl goode Dinja doa passieren en dien Läwen. Un soo, wie haben vondoag een korta Video toopjestalt. Dit Video es von veschiedne Menschen en onse Kjoakj, waut äare Arntes oppriemen, veschiedne Dinja, waut see jearnt haben. Un dan haben wie uk en dän Video some von de kjliene Businesses nenjedonen. Kjliene Businesses, waut sent aunjefongen, veleicht äwa daut latste Joa, some bät jratre Businesses, Jeschaftslied, waut een Jeschaft haben. Un soo, wie sent dankboa fa de Jeschafta, waut doa em Dreien sent, kjliene Jeschafta, waut doa aunfangen, groote Jeschafta, un uk fa de Arnt. Un soo, hia es de Video. Un soo, lot et bloos scheen gonen derch de Tiet, wan jie daut seenen doonen un derch de Bootschoft. Un denkjt doaraun, vondoag es een Dankfast. Doa wia mol een Maun, väle Joaren trigj. Un dis Maun, hee kjikjt rom en sien Jäajent, wua hee wond, ooda en daut Volkj, mank waut hee wond. Un hee sach väl orrajchte Dinja. Hee sach, daut doa wia eene groote Onjerajchtichkjeit. Hee sach, daut dee välmol de Kraftvolle, de Rikje, unjadrekjten de Oame. Sea väl Onjerajchtichkjeit, daut Jesaz foot nich aun un de Menschen, dee worden unjadrekjt un soone Dinja staut. Un dit, waut hee sach, daut leid am no eene Unjahoolunk met Gott. Un soo hee fruach Gott, wuarom. Un hee sajcht to Gott: "Wuarom kjikjst du bloos too un deist nuscht?" Un dan jeft Gott am eene Auntwuat. Un de Auntwuat, waut Gott am jeft, daut es eene negative Auntwuat. Gott sajcht to am: "Weetst du waut? Doa woat noch väl oaja woaren." Un soo dan es dis Maun wada nich tofräd met daut un hee sajcht to Gott: "Du best een jerajchta Gott, like, du hast jerajchte Uagen, woo kjemt daut, daut du wurscht bloos sitten un tookjikjen, woo daut Beese Äwahaunt nemt?" Un dan sajcht Gott am wada trigj un Gott sajcht am: "Weetst du waut, de Dach woat komen, wua mien Jerecht woat komen äwa de rajchte Menschen, ooda äwa dee, waut Jewault eewen, dee, waut orrajcht sent, de Dinja, waut nich schaufen en de Welt. Mien Dach woat komen." Un dan sajcht dis Maun daut: "Ekj veloot mie opp die, Gott. Krakjt dan, wan et aula en de Brom jeit, soo to sajen, oba ekj veloot mie opp die." Dis Maun, dee heet Habakuk. Wie haben een Buak em Oole Testament, daut heet Habakuk. Un doa well ekj vondoag von räden. Oba dise dree Bootschoften, dee nan ekj derch Gloowen. Un vondoag well wie denkjen, derch Gloowen dankboa. Un weet jie, vondoag, wie sajen daut es Danksagungsdach. Wie kjikjten dit Video, oba wie weeten daut aula, daut fa väle von junt es et nich soo stell dit Joa. Ekj jleew, daut es väaje Sindach, ooda twee Sindach trigj, räd ekj met een Maun hia en de Kjoakj, een Farma. Un hee säd, hee wudd noch een bät Schaublen kjrieen, wudd nich gaunz de Onkosten dakjen, oba hee wudd noch een bät Schaublen kjrieen. Vondoag sajcht hee mie, dee sent rein aula vefroaren. Nich eene Schaubel, nuscht. Un soo, wie weeten, daut de Dinja sent nich rajcht en dise Welt. Un dan eemol denkj wie soo, okay, dankboa sennen fa waut? Un soo, ekj well vondoag kjikjen no, woo Habakuk daut jinkj. Un woo hee met Gott vetald un waut Gott siene Auntwuat wia. Un woo hee bie dän Punkt kjeem, daut hee säd: "Weetst du waut, krakjt dan, wan de Spikjasch aula ladich sent, daut haft nuscht jejäft. Oba ekj well Gott lowen un priesen, ekj veloot mie opp Gott." Ekj feel soo, daut Gott leid mie no dit Thema fa eene Uasoak. Un Friedach soo owes, aus ekj dise Bootschoft toopjestalt haud un ekj saut tus un ekj docht noch aun dise Bootschoft, dan kjeem de Norecht, daut mien Cousin wia dootjeschloagen derch een Accident en Hawaii. Un soo dan fruach ekj mie wada, okay, wua wia Gott? Like, doa sent bloos välmol nich Auntwuaten. Un daut es dis Profeet, daut jinkj. Hee kjamft met Gott. Un soo hia en dise Räd, doa es et Mensch un Gott. Un weet jie, Mensch un Gott, wie vetalen met Gott, wie haben Froagen fa Gott. Un weet jie, onse Froagen met Gott sent, wan wie kjennen am nich seenen. Wie jleewen aun een aulmajchtja Gott, wie jleewen aun een jerajchta Gott, een Gott, waut voll Leew es. Oba dan moakt daut Beese en onse Welt nich Senn. Wan ekj kjikj en de Welt vondoag un ekj läs von Menschen, ooda ekj kjan soogoa Menschen, waut Gott veloten haben un sajen vondoag, see jleewen nich mea aun Gott, daut haft välmol krakjt met dit Thema to doonen. Weetst, een liebenda Gott en dit Beese en de Welt moakt nich Senn. Daut pausst nich toop. Un soo dit wia Habakuk siene Unjahoolunk met Gott. Un soo, wie wellen een bät kjikjen no Habakuk siene Unjahoolunk met Gott. Hee wrestled met Gott, soo to sajen. Hee kjamft met Gott. Un wie woaren daut seenen en de Varschen, waut ekj junt meist woa wiesen. Daut hee haft Froagen fa Gott un hee kjamft met Gott. Un ekj jleew, wan wie en onse Welt nenkjikjen vondoag, un wie seenen, waut en de 20 passieet es. Dise Wäakj räd ekj met een Maun, un een Maun, wie wieren wua toop, un dan säd hee, daut daut 2020 Joa, daut haud nich jeschauft. Daut woa wie trigjbrinjen un dan woa wie mol een nieet Joa holen. Like, dit haft nich jeschauft. Eenjemol, wan wie waut kjeepen, daut schauft nich, brinj wie trigj. 2020 haft nich jeschauft. Ieeschtens hab wie de Virus, daut haft nich jeräajent, daut haft fa väle von onse Foarma kjeene Arnt jejäft. Jistren fuaren miene Fru un ekj no Chihuahua un von Cuauhtémoc no Chihuahua, de Staten, dee sent 100 Prozent kol. Veleicht een bät Krut jewossen, oba kjeene Arnt. Un soo es et opp väle Städen. Un wie weeten daut, daut dit Joa es een interessauntet Joa jewast. Un nu, soo aus Jacob säd, wie sent wada aum Rooden. Un wie weeten goanich, waut woat passieren, ooda woo strenj woat de Rejierunk sennen. Woo sea woaren see bie eemol sajen, nu mott wie wada aules too haben. Jistren wia wie en Chihuahua un jieda Restaurant, aules wia too. Un soo, daut feelt sikj funny en 2020. Un soo, Habakuk haud, hee haud aundre Dinja, oba daut wia sien Kaumf. Oba dit wia uk de Kaumf tweschen Israel un Gott. Weet jie, aus Habakuk läwd, dan wia daut Volkj Gottes jespolt. Un wie han Israel un wie han Juda. Ekj well de Jeschicht nich gaunz vetalen, oba Israel wia aul jefangen jenomen von Assyrien. See wieren aul veschlapt worden, dee wieren aul fuat. Un Juda wia doa noch, un Habakuk läwd en Juda, oba doa wia Onjerajchtichkjeit un de Jefoa un de Woarnungen wieren doa, daut see wudden uk en Jefangenschoft nenjebrocht woaren von een sea gottlooset Volkj. Oba weet jie, dit es uk de Unjahoolunk tweschen mie un Gott un tweschen die un Gott. Nu, ekj weet, daut wie han jelieet, daut wie sellen respakjtvoll sennen to Gott, un ekj jleew, daut es uk fein. Oba ekj sie mie gaunz secha, daut wie han eenjemol en ons Hoat eefach Froagen fa Gott un strenje Froagen. Like, wie wudden bloos eefach mol jleichen ne Auntwuat to han fa Dinja, soo aus dee sent. Un soo, dit es uk onse Unjahoolunk met Gott. Un soo, ekj well junt een bät some Varschen läsen. Daut sajcht, een Schriewa, dee sajcht soo dit. Nu, ekj well et hia nodachen, oba dit schauft nu groots nich. Somebody woat et resetten. Oba weet jie, daut sajcht soo dit: Gloowen läft nich met Erkjläarungen, oba met Vespräakjungen. Lot dän Sauz mol ensinkjen en ons. Gloowen läft nich met Erkjläarungen, oba met Vespräakjungen. Wie wellen Erkjläarungen. Wie wudden jleichen, wan Gott ons mol krakjt sajcht, wan Gott mol aun de Waunt schrift, ooda aum Himmel, ooda mol met eene lude Stemm ons sajcht, woo de Dinja sent, ooda wuasoo es et soo aus et es. Oba Gloowen läft nich met Erkjläarungen, oba met Vespräakjungen. Un soo daut ieeschte, waut wie hia en Habakuk Kapitel 1 finjen, es, daut de Himmel es stell. Hee sajcht soo dit: Dit es de Norecht von Gott, dee däm Profeet Habakuk jewäsen wort. Herr, woo lang saul ekj roopen no diene Help un du horchst doa nich no? Un soo Habakuk, dee sitt daut Beese en de Welt, hee sitt de Onjerajchtichkjeit en sien Volkj un hee sajcht: Woo lang, Gott? Woo lang saul ekj roopen un du deist doa nuscht met? Un dan sajcht hee wieda: Woo lang saul ekj schrieen, de Jewault haft de Äwahaunt un du kjemst nich halpen? Nu, ekj weet nich, aus du dit Joa veleicht soone Froag aus dit jehaut hast. Ekj weet, ekj hab. Un soo väle Menschen han dise Froagen. Väle Menschen han jesajcht: Weetst du waut? Met Gott well ekj nuscht mea to doonen han, wan ekj hab jeschräajen, ekj hab jefroacht, un Gott sett bloos, dee vestakjt sikj, dee schlapt, ooda waut emma, un Gott halpt nich. Un soo jinkj Habakuk daut. Un weet jie, dit Thema es soo oolt aus de Menschheit oolt es. Ekj laus een bät von Hiob dise latste Wäakj. Un ekj jleew, jie sent aule bekaunt met de Jeschicht Hiob. Hiob funk sea fein aun, rikja Maun. Un dan han Gott un de Diewel soo to sajen een Kontrakt met Hiob un sajen: Nu woa wie dän mol testen. Un daut es een sea onjemaklijet Dinkj, even aun to denkjen. Oba dan veliest Hiob rein aules. Un aus Hiob aules veliest, dan sajcht hee noch von Aunfank: Weetst, Gott haft et jejäft, Gott haft et jenomen, lot Gott sien Nomen jeloft sennen. Oba ekj wudd junt toroden, got mol no Hiob Kapitel 3 un dan fangt doa mol aun to läsen. Un dan bie eemol es Hiob mootloos un hee sajcht: Ekj fluch dän Dach, waut ekj jebuaren sie. Un dan jeit Hiob soo to sajen en deepe Schlucht derch un siene Frind komen, beschuldjen am un sajen: Weetst, daut es diene Schult, du best een gottloosa Mensch, du hast Sind vestoaken. Un soo Hiob kjamft jäajen siene dree Frind, Hiob kjamft jäajen Gott. Un dan bie eemol fa een Deel Kapitels, ekj weet nich krakjt, wua daut aunfangt, irjentwua en de 30 Kapitels, doa opp eemol fangt Gott aun to räden. Un weet jie, waut Gott deit? Gott jeft Hiob nich eene Auntwuat. Kjeene. Gott erkjläat nich to Hiob, wuarom am daut soo jeit. En de rein gaunze Jeschicht erkjläat Gott nich eemol, wuarom et soo es. Un Gott sajcht bloos: "Kjikj mol, dit es wäa ekj sie. Ekj hab de Welt jemoakt. Wua wieescht du, aus ekj daut aula deed?" Un soo Gott sajcht bloos, wäa hee wia. Un soo daut es, waut wie foaken finjen en ons Läwen uk. Like, wie schrieen no Gott: "Halp ons." Un wie wudden jleichen, wan Gott mol wudd sajen. Un soo jinkj Habakuk daut. Un dan finj wie hia, daut de Menschheit es onjerajcht. Hee sajcht en Varsch 3 es dit: "Wuarom moakst du mie oppmoaksom opp daut, waut orrajcht es, un du kjikjst daut too?" Soo hee sajcht to Gott: "Kjikj mol, du moakst mie daut aula seenen un du setst bloos un kjikjst too. Ver eenem woat doljebroaken un Jewault jebrukt, Menschen zanken un strieden sikj, daut Jesaz woat soo jemoakt, daut et nich enfoten kaun, un de Menschen woat nich ver Jerecht jebrocht. De Gottloosa nemt sikj daut Rajcht fa däm Jerajchten, un daut Jerecht es gaunz vedreit." Un soo Habakuk sajcht, de Onjerajchtichkjeit nemt Äwahaunt, de Jewaultje, dee waut Krauft haft, dee unjadrekjt dän Jerajchten, ooda dee waut onjerajcht es, unjadrekjt dän Jerajchten. Un soo schauft daut en dise Welt. Un soo de Menschheit es onjerajcht. Dan sajcht hee, dit läs ekj bloos: "Ver eenem woat doljebroaken un Jewault jebrukt. Menschen zanken un strieden sikj. Daut Jesaz woat soo jemoakt, daut et nich enfoten kaun." Un ekj docht dise Wäakj soo, wan et een Varsch jeft, waut fa Mexiko jeschräwen es, dit es et. I mean, ons Jesaz kaun nich enfoten. Wie hauden eene Prädjasitzunk dise Wäakj met väle Prädjasch toop, daut wia een sea goodet Dinkj. Dit Coronavirus haft ons some goode Dinja äwa jebrocht. Un daut, daut wie aus Christen kjennen noch toop sitten, wan wie von veschiedne Kjoakjen sent. Oba doa wort ons uk jesajcht von een Licenciado, waut wie doa hauden, daut daut Jesaz von de Rejierunk moakt daut opp, soo to gonen, wäajen daut es, even waut see dan es jäajen Jesaz, soo daut Jesaz es von de soo, un dise gaunze Tiet met aul de Cubrebocas un Dinja toomoaken un soo wieda, daut es onjesatzlich en Werkjlichkjeit jäajen de Constitution von ons Launt. Oba de Rejierunk moakt daut opp, soo aus see jeit, un daut es een bät, waut wie hia haben. Wan wie weeten nich, wua wie sent, un wie weeten, daut, like, daut Jesaz jeit dan kjeen Näajel mea opptohenjen, wäajen daut henjt en de Loft, soo to sajen. Un soo, hee sajcht, de Gottloosa nemt sikj daut Rajcht von däm Jerajchten un daut Jerecht es gaunz vedreit. Un daut es een bät soo aus et en onse Welt es. Un soo de Himmel es stell, Menschheit es onjerajcht un de Hal jewent. Un weet jie, dit es een interessauntet Dinkj, wan ekj daut soo dit saj, wan Jesus säd: "Ekj well miene Jemeent buen, un de Jewault von de Hal woat niemols äwawinjen." Wan wie en onse Welt nenkjikjen, jo, un wie kjikjen een bät, woo daut es, dan bie eemol feelt sikj ons soo, daut de Hal jewent. Un soo ekj well junt mearere Varschen hia läsen, wäajen Habakuk haft to Gott jesajcht: "Wuarom best du bloos stell?" Un dan sajcht Habakuk: "Weetst du waut? Ekj woa Juda strofen. Oba ekj woa daut doonen met een Volkj, waut noch gottloosa es aus see sent." Un Habakuk sajcht: "Woo en de Welt? Like, woo schauft daut?" Oba dit es, waut hee sajcht: "Kjikj eemol no de Velkja, jie woaren junt wundren motten." Soo Gott sajcht to Habakuk: "Weetst du waut, du woascht die wundren fa waut ekj woa doonen. Dit wurscht du never jedocht haben." Hee sajcht soo dit: "Ekj woa en june Tiet waut doonen, waut jie knaup jleewen wudden, wan junt daut jesajcht wort." Un soo Gott sajcht to Habakuk: "Weetst du waut, daut woat soo oajch woaren, daut du daut meist nich mol jleewen wurscht kjennen, woo daut woat woaren. Horch eemol, ekj woa Chaldäa, dit es daut babylonische Volkj, Nebukadnezar met daut babylonische Volkj. Soo dit sent de Chaldäa, dee woa ekj oppwakjen, daut Volkj, waut sikj groff un soo hastich waut doonen kaun. Dee gonen irjentwua han opp de Ieed un nämen de Städa aun, dee an nich jehieren." Soo, dit es waut dit Volkj deit. Dit es daut Volkj, waut ekj well brucken. Dee sent grausam un schrakjlich. Dee velangen un bedwinjen krakjt waut an jankat. Soo, dise Chaldäa, dit babylonische Volkj, Nebukadnezar, dee deit aules, waut hee well. Äare Pieed rannen stoakja aus de Tiegasch. Un an es dolla to ferchten aus dän Wulf aum Owent. Äare Pieed traumplen un de Rittasch komen von wiet jefloagen, soo aus een Odla no daut, waut hee fräten well. Dit es waut Gott siene Auntwuat es to Habakuk. Aus Habakuk sajcht: "Wuarom aul daut Beese? Wua best du? Wuarom deist du nuscht?" Dan sajcht Gott dit: "Dee sent aula ut ne Jewault, dee sent aula no Jewault driewen. Aus een Storm rosen dee no väaren han." Soo, dee sent soo aus een Storm, komen dee äwa daut Launt. See nämen Menschen faust, soo aus eena Saunt oppropen wudd. Un soo daut see, dee nämen Menschen faust, daut dee ropen dee opp, soo aus du wurscht Saunt oppschefflen. See spotten äwa Kjennichs un lachen äwa de Volksleida. Jieda Schutz, waut Menschen sikj oppbuen, moakt an Spos. See schedden Ieed jäajen de Staut Mia un nämen de Städa runtom aun. Un soo dit beschrift, waut dee woaren doonen met Jerusalem. Dee woaren de Mia aunnämen, dee woaren daut aula aunnämen, venichten. Un dan foaren see wieda soo aus de Wint, endoont woo schuldich see sent, un moaken een Gott von äare ieejne Krauft. Un soo, dit es daut Volkj. Dit es Gott siene Auntwuat to Habakuk siene Froag: Wuarom? Un ekj weet nich, aus du mol opp soone Städ jewast best aus dit. Oba du hast Gott jefroacht, ooda veleicht es doa waut passieet en dien Läwen un du denkjst, waut oajret kaun aul nich passieren. Oba dan daut. Dan passieet noch waut oajret. Un soo, wie sent en dise Welt un wie wundren eenjemol, okay, Gott, wua best du? Un soo aus ekj säd, väle Menschen kjamfen met dit. Ekj well junt dise Varschen läsen, ekj woa dee doa nich nodachen, oba dit es waut Gott vondoag sajcht fa ons. Waut jie jant wie Habakuk met daut Volkj Israel, dit es ons. I mean, Gott derch Paulus sajcht dit to Timotäus, oba ekj jleew, dit es fa ons vondoag. Hee sajcht soo dit en 2. Timotäus 3: Denkjt doaraun, daut en de latste Doag jreslich schwoare Tieden sennen woaren. Menschen woaren väl von sikj hoolen, nom Jelt hinjaraun sennen, sikj selfst huach hoolen, jäajenaun sennen, lastren, de Elren nich jehorchen, ondankboa, onheilich sennen. Dee woaren sikj nich goot sennen un nich veseenen loten, sikj unjarenaunda spotten un veachten, sikj nich beharschen un onbendich sennen, daut Goode nich lieden kjennen, sikj unjarenaunda veroden, ruchtloos un stolt sennen met daut, waut see sikj enbillen, un daut Vejnieejen leewa haben aus Gott. See jäwen noch väa, gottesferchtich to sennen, oba jleewen nich aun siene Krauft. Von soone Menschen bliew wajch. Hieet sikj nich sea scheen, deit et? Aun to denkjen, daut wie, daut kaun oaja woaren. Oba daut es waut Gott sajcht to Habakuk. Jo, Habakuk, du sitst daut Beese hia en dit Launt, oba wacht een bät. Ekj woa noch waut doonen, daut woat junt wundren, jie woaren daut meist nich jleewen kjennen. Un wie weeten ons meist nich met dit. Un dan sajcht Jesus dit: Diene Uagen sent too rein, daut du Beeset opp de Ieed aunseenen kaust. Woo kaust du dit Lieden toloten? Soo Habakuk rät wada met Gott un hee sajcht: Woo en de Welt woat dit passieren? Like, daut es aul soo oajch, un nu woascht du noch de Chaldäa, daut babylonische Volkj, brucken toom Israel, un du best een jerajchta Gott, diene Uagen sent jerajcht, woo kaust du dit bloos aunkjikjen? Un soo, hee haft Froagen fa Gott. Un hee wundat, woo daut doamet es. Wuarom kjikjst du too, wan Orrajcht jedonen woat, un blifst stell, wan de Gottloose de Jerajchte utnutzen? Un weet jie, en dise Welt es et välmol soo jewast, daut de Gottloose dee schienboa jewennen, aul jewennt. Ekj denkj aun Psalm 73, jleew ekj, es et, wua de Psalmist sajcht, weetst, hee kjikjt en de Welt nenn un woo scheen de Gottloose daut jeit, un dee fräten sikj fat un dee jeit et scheen un aules schauft fa dee. Un dan wia ekj meist jefollen, sajcht hee. Oba dan jinkj ekj en dien Tempel nenn un dan kjikjt ekj no dee Enj. Un dan kjeem ekj trigj no Gott. Oba weet jie, dise Welt, doa es et eenjemol soo stell. Wie wudden jleichen eene Auntwuat to haben. Wie wudden jleichen, wan Gott mol gaunz jewess mol waut säd. Like, wua best du stell? Un soo jinkj Habakuk daut. Un soo Gloowen läft nich met Erkjläarungen, oba met Vespräakjungen. Un weet jie, en dis rein gaunze Breef, daut sent mau dree Kapitel, daut es een gaunz korta Breef, kjenn jie tus läsen, lota, eene haulwe Stund hab jie daut jeläst. Oba nich eemol erkjläat Gott, wuarom hee dee Dinja deit. Gott erkjläat foaken nich Dinja. Un soo daut es ons eenjemol sea em Wäaj. Bloos wiels daut to ons nich Senn moakt, meent nich, daut et nich Senn moakt. Un doa mott wie aun denkjen, wie kjennen nich emma aules seenen. Un to mie moakt daut vondoag nich Senn, Oba daut es nich daut Enj. Bloos wiels daut vondoag nich Senn moakt, meent nich, daut et enne Tookunft nich woat Senn moaken. Un soo, doa mott wie emma aun denkjen. Oba Gloowen läft nich met Erkjläarungen, oba met Vespräakjungen. Daut tweede Dinkj es, daut Gloowen läft nich em Seenen, oba en Gott sien Väarot. Gloowen läft nich em Seenen, oba en Gott sien Väarot. Un soo, Habakuk sajcht, weetst du waut? Ekj woa no miene stelle Städ gonen un ekj woa no Gott luren. Hee sajcht soo dit: Ekj go aus Wajchta no miene Städ oppem Torm un kjikj, waut ekj seenen woa, un pauss opp, waut de Har mie sajen woat, wäajen daut, waut ekj am väajelajcht hab. Un soo Habakuk haft nu aul met Gott jerät, ieeschtens wäajen Israel äare Sind un tweedens wäajen hee een gottlooset Volkj, waut brucken, daut kaun hee nich vestonen. Oba dan sajcht hee, ekj woa no miene Städ gonen, ekj woa no miene stelle Städ gonen, kjenn wie sajen, no miene Städ, wua ekj kaun sitten, un ekj woa mol luren un seenen, waut Gott woat doonen. Ekj woa mol kjikjen, waut Gott woat sajen. Miene Fru rät doa foaken von, miene Fru felt daut leichta dankboa sennen, aus mie, hab ekj jlikj aul vetalt. Oba see sajcht eenjemol, wan doa waut Orrajchtet passieet, ooda doa passieet waut, waut wie bloos nich vestonen kjennen, dan woat see soone Dinja sajen aus, wie woaren mol kjikjen, woo Gott woat schaufen. Un daut es met waut Habakuk deed. Hee sajcht, ekj woa opp miene Städ, ekj woa opp mien Torm, ekj woa mol stell sennen ver Gott, un dan woa ekj mol kjikjen, Gott, waut du deist un wua du han jeist. Un de Har jeef siene Auntwuat un säd: Schriew daut opp, waut du jeseenen hast. Hee sajcht soo dit: Schriew daut groot opp un opp een Brat, soo daut jieda eena, dee verbie rant, daut läsen kaun. Nu weet jie, dit es een Varsch, waut wie eenjemol brucken met onse Vision. Wie sajen, weetst, wie woaren opp een grootet Brat oppschriewen. Jieda eena, waut verbie rant, kaun daut seenen. Oba en dis Aunfank sajcht Gott to Habakuk: Schriew daut opp een grootet Brat, woo ekj woa haundlen, soo daut jieda eena daut weet. Nu, waut haft Gott jesajcht? Hee haft jesajcht, hee woat Israel strofen. Un dan haft hee uk jesajcht, daut daut Volkj, waut Israel woat jefangen nämen, daut woat Gott uk strofen. Un weet jie, daut es een bät soon interessauntet Bilt, oba hee sajcht, schriew daut groot opp, daut jieda eena daut läsen woat. Un weet jie, wie haben vondoag Gott sien Wuat. Gott sien Wuat es voll Vespräakjungen. Oba wie wellen Erkjläarungen. Daut es waut wie wellen. Gott vesprakjt aulahaunt. Gott vesprakjt ons eene Eewichkjeit, waut one Trubbel woat sennen bie Gott, oba daut es mie nich jenuach. Weetst, vondoag well ekj eene Erkjläarunk. Vondoag well ekj mol weeten, wua wie sent. Soo sent wie foaken jesonnen. Oba wie haben daut uk groot oppjeschräwen, soo to sajen. Wan du jeseenen hast, waut noch kjemt, waut du jeseenen hast, waut noch kjemt, daut woat met de Tiet kloa woaren un nich veleiden. Dit felt ons schwoa. Gott sajcht to Habakuk: Weetst du waut, daut waut du jeseenen hast, daut woat noch komen. De Chaldäa woaren noch komen, babylonische Volkj woat noch komen, oba dan woat de Dach komen, wua ekj mien Volkj wada woa toopstalen, soo to sajen. Ekj woa daut trajchtstalen. Wie läwen vondoag en dee Tiet. Ekj meen, daut gaunze Thema von Israel es een grootet, interessauntet Thema fa mie. Oba vondoag seenen wie some von dise Erfellungen. Oba dan Habakuk, aules waut hee seenen kunn, wia de Onjerajchtichkjeit ver am, un daut et bloos noch oaja wudd woaren. Daut es waut Gott am sajcht. Oba Gott sajcht: Weetst du waut, doa kjemt noch eene aundre Tiet. Un wan daut uk siene Tiet nemt, wacht doaropp. Daut woat secha komen un nich utbliewen. Un weet jie, dit es waut, wua wie motten komen, daut wie dit aunnämen en de Medd von Trubbel. Wie sinjen daut, wan de Boajen scheddren un de Walen rollen. Ekj weet nich, ekj docht vondoag, soo aus wie onse Leeda sungen, ekj wudd ieescht jleichen to prädjen, dan de Leeda sinjen. Wan wie sungen mearere Leeda, waut krakjt von dit räden, un wie sajen to Gott: Weetst, ekj woa mie opp die veloten, ekj woa die vetruen. Wan de Walen uk rollen un wan daut Wota äwa mienen Kopp jeit, oba ekj woa die vetruen. Oba daut es väl, väl schwanda to doonen en ons Läwen, aus daut es daut sinjen. Un soo Gott sajcht: Weetst du waut? Wan daut uk vesiemt, wan daut uk lenja diat aus du jleefst, un veleicht wan du en dise Welt niemols Erkjläarungen woascht kjrieen fa de Froagen, waut du hast, dan well ekj doano gonen, du saust daut weeten, daut et kjemt. Un wie woaren en de näakjste Wäakjen, well ekj no Hebräa 11 kjikjen. Un weet jie, doa sent some sea interessaunte Varschen mank. Eent von dee, waut doa mank es, es daut väle von dise Menschen, waut Glooweshelden sent em Oole Tastament, dee storwen, one jemols eene Erkjläarunk to kjrieen un one jemols to seenen, waut Gott deed. Un daut es een interessauntet Dinkj. Un daut es wuarom wie sajen, Gloowen Läft nich met Erkjläarungen, oba met Vespräakjungen. Un soo Gott sajcht, de Tiet kjemt, sie jeduldich. Waut es diene Froag vondoag ver Gott? Äwa waut wurscht du jleichen eene Erkjläarunk to haben? Waut wurscht du jleichen, wan Gott die mol säd? Dan well ekj die vondoag sajen, daut Gott sajcht to die: Velot die opp mie, wan et uk lenja diat, aus du jleefst. Mensch, daut Luren felt ons schwoa. Jleich wie irjentwua een Kola to setten, ooda? Soo aus ekj säd, wie wieren jistren en Chihuahua un doa en Walmart nenn, dan met eene lange Lien Menschen un aul, un, I mean, daut diat meist, like, eene haulwe Stund om doa nenn, om een Dinkj to kjeepen, like, I mean, een Dietscha haft nich Tiet fa daut, nich? Wan ekj saul aul wada sest wua sennen. Un soo ons felt daut schwoa, oba Gott sajcht, daut woat noch komen. Soo Gloowen kjikjt bie daut Fisische verbie no daut Jeistelje. Un dan mott wie kloa hoolen, daut waut vondoag ver diene Uagen es, es nich aules waut doa es. Dee Froagen waut du vondoag hast un de Auntwuaten waut du vondoag no sieekjst, daut es nich aules waut doa es. Gloowen kjikjt bie de Jäajenwoat verbie no de Tookunft. Un soo Gloowen kjikjt wieda. Vondoag sent wie Kolenstapen. Vondoag sent wie Schaublen vefroaren. Vondoag sent wie Korn, jo, väl weinja. Veschiedenste Dinja. Menschen woaren krank, Menschen sent jestorwen. Veschiedne Dinja jeft et. Un soo Gloowen kjikjt bie de Jäajenwoat verbie no de Tookunft. Oba weet jie, ons felt et schwoa, wan wie läwen en de Jäajenwoat. Ekj läw hia nu groots. Nu krakjt fält mie eene Auntwuat. Vondoag krakjt. Ekj kaun nich met dit läwen. Gloowen kjikjt bie daut Tietliche verbie no de Eewichkjeit. Un soo, Gloowen läft nich met Vespräakjungen, ooda met Erkjläarungen, oba met Vespräakjungen. Dan sajcht hee, doawäajen schmiet jun Vetruen nich wajch, daut woat junt noch mol rikjlich beloont woaren. Daut es en Hebräa 10. Jie motten jeduldich doabie bliewen un soo Gott sien Wellen doonen un daut kjrieen, waut junt vesproaken es. Oba daut kaun lenja dieren, maunchmol, aus du jleefst. Wiels dee doa komen saul, woat em Korten komen un woat nich siemen. Un dit siemen, weet jie, wie feelen soo, Mensch, daut siemt oba sea väl to lang. Dit diat bloos väl to lang. Oba Gott haft ons vesproaken. Un soo no Gott luren felt ons schwoa. Aun Gott jleewen en soone Tiet aus dit, daut es ons nich emma leicht. Wäa sikj selfst waut meent, steit em Hoat nich rajcht, oba de Jerajchta woat derch sienen Gloowen läwen. Nu, daut es daut jlikj wie, wan wie denkjen aun onse Erleesunk, wie woaren derch Gloowen jerat, oba daut meent wiet mea aus daut. De Jerajchta woat derch sienen Gloowen läwen, wan aules no Hal jeit, soo to sajen. Ooda wie sajen eenjemol, it's going to hell in a handbasket. De gaunze Welt feelt sikj to de Hal jewant. Beese nemt Äwahaunt, de Jerajchta, ooda de Onjerajchta unjadrekjt dän Jerajchten. Soo läft, soo schauft onse Welt vondoag. Un dan to sajen, de Jerajchta woat em Gloowen läwen. Un weet jie, daut meent wiet mea aus bloos daut wie sent jerat derch Gloowen. Wie läwen derch Gloowen, wan aules scheef dreit. Un daut es wua Habakuk äwa däm ankjemt. Un soo Gott woat rechten. Hee sajcht en Kapitel 2: Woo woat däm daut doch gonen, dee siene Staut derch Bloot vejeeten oppbut, un wäa sienen Grunt opp daut Orrajchte sat? Nu, hee rät hia von de Chaldäa, dee waut derch Jewault un met äare groote Macht un Pieed un aules waut see hauden, waut hee ieescht beschriewen deed, dee nämen aules aun un daut es aula opp Bloot jebut, soo to sajen. Un hee sajcht, met dee woat Gott sikj weeten. Un soo Gloowen läft nich met Erkjläarungen, oba met Vespräakjungen. Gloowen läft nich em Seenen, oba en Gott sien Väarot. Gloowen läft nich en Omstend, oba en Danken. Un daut es wua wie wellen hankomen, daut wie danken. Gott siene Harlichkjeit jeit to seenen. Hee sajcht soo steit en Habakuk 2 Varsch 14: Oba de Tiet woat komen, wan de gaunze Ieed woat seenen, woo harlich Gott es, soo aus daut gaunze Mäa gaunz voll Wota es. Un soo, Gott sajcht to Habakuk: Weetst du waut? De Tiet woat komen, wua miene Harlichkjeit, dee woat soo voll sennen, aus daut Mäa voll Wota es. O Mensch, wan daut doch mol vondoag soo es, daut wia nich. Nu krakjt, wua wie daut han. Oba daut Luren no daut, daut felt ons schwoa. Un soo Gott haft eene Tiet jesat un Gott sajcht, de Tiet, dee kjemt, wua daut soo dit woat sennen. Dan sajcht en Varsch 20: "Oba de Har es en sien heiljen Tempel, lot de gaunze Welt ver am stell sennen." Un weet jie, Habakuk kjeem bat am en aul siene Froagen von Gott: "Wua best du un woo lang saul ekj roopen, woo lang saul ekj schrieen, like, wuarom setst du bloos un kjikjst un du deist nuscht?" Hee haud sikj beschuldicht to Gott, nich? Oba wie motten bat dän Punkt komen, wua wie sajen: "Weetst du waut, Gott? Ekj jleew aun die. Ekj kaun et nich vestonen vondoag. Ekj kaun nich seenen, woo en de Welt dit jemols irjentwaut Goodet saul rutkomen met dit. Oba ekj vetru die." Un wan de Boaj scheddren un de Mäawalen rollen, dan woa ekj mie opp die veloten. Un soo Gott sett en sien Tempel, dit diet doa noch aun, daut Gott, hee es in control. Weet jie, de Chaldäa, dee muaken sikj äa ieejnet Woakj to äa ieejna Gott. Oba Gott sett en sien Tempel un hee sajcht: "Weetst du waut? Ekj sie in control." Oh, weet jie, wie kjennen daut foaken nich seenen, wie jleewen daut eenjemol mau auf un daut es. Ooda veleicht veheit nich. Because soo aus daut aules sitt, daut sitt nich no Gott sien control. Oba Gott sett en sien Tempel. Un dan rät hee von Gott siene Tru, haud jeleeft. Un dit es wua ekj han well. Weet jie, dise Varschen, 14. Wies, dit sent von de gaunz baste Varschen aun Gloowen en de rein gaunze Bibel. Un wan ekj dit läs, dan wudd ekj jleichen, daut du diene Loag hia nennsatst, diene Arnt, waut et nich jejäft haft, diene Frucht, waut du nich jekjräajen hast, dee Loag, wua du best. Hee sajcht soo dit: "Wan de Fiejenboom uk nich jreen woat, un wan de Wienranken nuscht väabrinjen, wan de Oliwenbeem kjeene Frucht droagen un daut Flekj kjeene Arnt brinjt, wan de Schop von de Häad veräten woaren un daut Veehock onen Vee es." Un weet jie, wan et kjeen Howa jeft, un de Schaublen sent vefroaren, un daut Vee, daut woat elendich knoakes un hut, un daut Wota en de Boaj woat aula, un doa es kjeene Weid. Ekj meen, wie haben onse Loag hia mol nenjesaten. Nu, hee rät hia von Fiejenboom un Wienranken un Oliwenbeem, un daut sent aundre Frucht aus wie haben, oba brinj daut en onse Tiet nenn. Un en onse Frucht, en onse Arnt, waut et von dit Joa nich jejäft haft. Un wan de Schop veräten woaren, ooda en aundre Wieed, daut es nich Schutz fa ons Vee un daut Vee vehungat en de Boaj. Doawäajen woa ekj mie to däm Harn freien un mie opp Gott veloten, dee mie raden deit. Kjenn wie bat doa komen en ons Läwen? Wan et aul aun de Brom jeit, soo to sajen. Un daut feelt sikj soo, daut klaupt toop. Un daut feelt sikj soo, daut woat, like, ekj räd jistren ieescht met jemaunt un hee säd, daut es en de States, en Kanada, väle, väle Businesses, daut es een Mama un Papa Jeschaft, wudd wie sajen, dee klaupen bloos toop. Dee kjennen nich mea moaken. Hia en Mexiko, latst hia, hia en Cuauhtémoc, wieren väle von de kjliene Mama un Papa Jeschafta, dee moaken daut nich. Un soo, wan ekj mien Jeschaft veloaren hab, miene Schaublen sent vefroaren, mien Howa haft nich jewossen, de Korn jeft mie haulf soo väl un de Pries es läach, kjenn wie dan noch sajen, doawäajen woa ekj mie opp däm Harn freien un mie opp Gott veloten, dee mie raden deit? Kjenn wie daut sajen? Werkjlich en ons Hoat. Un weet jie, wan wie denkjen aun Danksagungsdach, dit Joa sent wie hia. Un ekj well junt bloos sea Moot moaken aus Kjoakj un aus Gleubje, wua emma du best en de Welt. Weet jie, onse Omstend, dee sent veleicht nich soo scheen. Oba Gott es en sien Tempel. Un ekj well ver Gott stell woaren. Un ekj well Gott lowen un priesen. Oba ekj well met miene Froagen stell woaren. Ekj well met miene Beschuldjunk ver Gott stell woaren. Un bloos eefach mol sajen, weetst du waut, Gott, du best Gott un ekj sie nich. De Har, dee aules kaun, dee moakt miene Feet soo aus Reefeet, daut ekj äwa irjent een Boajch gonen kaun. Un soo waut Habakuk hia sajcht, dit es sien latstet Dinkj waut hee sajcht. Un hee sajcht, Gott moakt miene Feet soo aus Reefeet, un ekj woa jieda Probleem en mien Läwen kaun ekj äwa met Gott siene Help. Krakjt dan waut et es, krakjt dan woo schwoa et sitt, krakjt dan waut et soo sitt aus de Hal jewant, Onjerajchtichkjeit nemt äwa, oba ekj veloot mie opp Gott. Weet jie wuarom? Wan Gott sett en sien Tempel. Gott es en control. Hee haft vesproaken, hee woat dise Welt een Dach trigjdreien un daut woat harlich sennen, doa kjemt eene Auferstehung, doa kjemt een Himmel, one Tronen, one daut wie nich Arnt kjrieen. Aul dee Dinja woaren trajchtjestalt woaren. Gott haft vesproaken. Amen. Un waut jie jleewen, henjt nich auf aun Erkjläarungen, oba aun Vespräakjungen. Un Gott haft vesproaken. Un soo derch Gloowen. Hast veleicht weinich toom dankboa sennen dit Joa. Hast, I mean, du sorjst die, woo woa ekj miene Famielje feeden, ooda woo woat et wieda gonen, mien Jeschaft hab ekj must toomoaken, miene Oabeit hab ekj veloaren, miene Schaublen sent vefroaren. Like, woo woat et wieda gonen? Derch Gloowen. Derch Gloowen dankboa. Dit Joa mott wie veleicht derch Gloowen dankboa sennen, nich soo? Veleicht schot et nich, wan jie daut sajen, daut jo, eent von dise Bilda, eent von dise Video, waut wie sagen, daut wia een Tioasche Arnt. Un dit Joa haft et weinich jejäft fa väle von ons. Wan wie ons opp Gott veloten, weet jie, Gott es in control. Un wan et uk kjeene Arnt jejäft haft, wan et Veehock met Knoakes un Hut doa steit, wan et Jeschaft nich soo rajcht schauft, weet jie waut? Gott es noch emma opp sienen Troon. Gott rejieet noch. Un Gott es mie nich Erkjläarungen schuldich. Weet jie, daut felt mie schwoa to sajen, wan ekj wudd jleichen daut Rajcht to haben, toom Gott mol een bät Oam dran to sajen, nu erkjläa die mol. Saj mol, wuarom daut passieet, waut passieet. Oba Gott sajcht, weetst du waut? Kaust du mie vetruen, one Auntwuaten? Un daut Interessaunte, denkj ekj, es, Gott erkjläat sikj foaken nich. Un wan hee deed, wudd wie nich tofräd sennen met de Erkjläarunk, wudd wie? I don't think so. Oba Gott es en sienen Troon. Un ekj wensch, wie kunnen bat doa komen, uk aus Kjoakj un aus Gleubje, daut wie sajen, weet jie waut, wan dit aula ladich es, mien Hock es ladich, miene Spikj es ladich, oba ekj woa mie opp Gott freien, ekj woa mie opp Gott veloten, wiels hee es Gott. Un een Dach sent wie hia wajch. Un Gott haft ons vesproaken, hee woat ons hia rutraden. Hee es fa ons jestorwen. Hee haft onse Sinden vejäft. Hee woat ons rutraden. Un wan et en dise Welt niemols bäta woat aus et nu es, un weet jie, wan wie ons met de aundre Poat von de Welt vejlikjen, dan mott wie noch sajen, wie haben et noch sea scheen. Väle Menschen haben et oaja aus wie haben. Oba wan et en dise Welt niemols woat bäta woaren, wie haben de Vespräakjunk, daut de Eewichkjeit woat bäta sennen. Un soo woa wie ons opp Gott veloten, wan et soo sitt, daut de Hal jewent. Wan dee deit nich. De Hal woat niemols jewennen. Daut sitt hia eenjemol soo, oba daut es nich de Woarheit. Fa een Stoot jeit et veleicht, oba nich fa lang. Un soo ekj wudd froagen, aus jie wudden june Henj opphäwen, krakjt wua du best, waut es en dien Hoat vondoag? Waut sent diene Froagen? Woo schriefst du no Gott un sajchst, oba Mensch, Gott, erkjläa die mol. Saj mie mol, wua wie. Un ekj wudd jleichen, daut wie vondoag wudden to Gott sajen, weetst du waut, ekj woa mie miene Froagen stell woaren un ekj well mie opp die veloten, wiels du best Gott. Ekj bruck nich Erkjläarungen, ekj jleew aun die one Erkjläarungen. Un himmlischa Voda, wie danken die, daut du en Kontroll best. Herr, ons sitt daut eenjemol nich soo. Herr, wie haben Froagen foaken en ons Hoat. Oba ekj froag, daut du ons woascht halpen, daut wie kjennen met Vespräakjungen läwen, nich met Erkjläarungen. Halp ons, daut wie woaren Gloowen haben fa de Tookunft. Gloowen fa de Eewichkjeit. Oba uk Gloowen, daut du ons hia woascht derchhalpen. Du woascht ons nich em Stich loten. Un wie danken die doafäa. Wie danken die, Herr, daut du aun onse Sied best un daut du ons woascht halpen. Amen. Dankscheen fa metbäden. Mie jankat bloos toop to moaken met een poa Dinja noch bekaunt moaken, een poa Dinja sajen, waut doa oppkjemt en onse Kjoakj. Un dan kjenn wie gonen. Daut ieeschte Dinkj es November dän 15. Dan well wie hia eene Jliedaschoft oppjenomen haben. Soo fa aul de Jlieda, waut wellen bie de Kjoakj biekomen, daut woat November dän 15. sennen. Daut woat en de beid Services sennen. Soo, doa sent aul bie 70 Menschen, waut niee Members woaren, niee Jlieda. Un soo, wie räakjnen opp, wie woaren daut en de beid Servicios doonen, veleicht een Poat Menschen een Service, näakjste Poat en een aundren. Soo, daut kjemt opp November dän 15. Un dan uk November dän 15. Zeowes, dan hab wie hia eene Information-Owent. Un daut es bloos fa Members, soo aul dee, waut Jlieda sent, kjennen dan rutkomen. Dan woa wie hia some Information jäwen, woo de Kjoakj rant, met waut doa oppkjemt, some Dinja bloos hia vetalen aus Jlieda. Soo, jie kjennen junt reed moaken fa daut. Un dan November, dän 29., daut es de latste Sindach em November, dan plonen wie Taufhast to haben hia enne Kjoakj. Soo, wan hia opp eemol wäa es, waut dee wudd sikj jleichen taufen to loten, noch es de Tiet, jie kjennen junt oppschriewen un dan woa wie met junt räden un daut aula oppstalen, daut jie kjennen junt taufen loten, November dän 29. Wan hia opp eemol wäa es, waut dee wudd waut jleichen metnämen von de Koma, waut Äten, jie kjennen daut doonen. Daut goode Dinkj von onse Koma, woo daut schauft, es, wäm de Äten fält, dee kaun doa han gonen, daut Äten woat omsonst metjejäft. Ooda wan hia wäa es un sajcht, ekj wudd daut jleichen to unjastetten met Jelt, besied waut jie jäwen enne Offering, jie kjennen doa han gonen, dee Diakoon daut jäwen un dan kjeepen see mea aun, daut daut kaun em Dreien bliewen. Soo, daut jeit doa beid Wäaj, waut emma jie wudden jleichen to doonen. Ekj well uk sajen, daut bie de Däa, biem Rutgonen, doa sent de Doosen, jie kjennen june Offering doa jäwen, jie kjennen jun Jelt doa jäwen. Ekj well uk bloos Dankscheen sajen to junt, waut äwa daut latste Joa soo jejäft haft. Even wan et een drieet, onsecha Joa es jewast, jie haben jejäft, jie haben jejäft, wiels Gott haft daut opp jun Hoat jelajcht, un de Kjoakj, dee dreit wieda. Soo, välmol Dankscheen fa daut doonen, blieft doabie, daut wie kjennen wieda Gott sien Rikj buen met daut. Ekj wudd bloos froagen, daut jie oppstonen, daut soo wiet aus ons Service es. Un de Jebädsteam, dee well fa junt bäden, waut emma jie derchgonen en jun Läwen, see sent hia väa reed. Un soo, see sent jieda Sindach, toom waut emma doa es, waut doa aunjeit en jun Läwen to bäden. Veleicht es et Onsechaheit, veleicht es et Krankheit, veleicht es et daut du west dien Gloowen vondoag opp Jesus saten, du west Jesus aunnämen. Waut emma daut es, komt no väaren un see woaren hia dit soo fa junt bäden. Voda em Himmel, Dankscheen fa dien Wuat. Ekj dank die, daut wie hia kunnen toop sennen, dien Wuat hieren. Un ekj dank die, daut du ons goot best un daut du met ons jeist. Ekj froag bloos, daut dien Säajen un diene Leew woat met ons gonen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Bat wada seenen. Vetwieflunk kjikj ekj nom Himmel un roop die no en diestre Nacht. Dan kjeemst du leeflich doaderch daut Dunkle, bruakst derch dän Schauten von miene Seel. Daut es nu foadich, toom Enj jekomen. Jesus Christ, miene Hopninj läft. Wäa kunn sikj väastalen, Jnod soo erstaunent, woon Hoat vesteit soone groote Leew? De eewja Gott, hee staupt rauf vom Himmel, druach miene Sind un miene Schaund. Hee jinkj nom Kjriez un jeef mie Vejäwunk, de Har von Harn nand mie sien Kjint. Prachtvolla Har, ekj jehia die emma, Jesus Christ, miene Hopninj läft. Halleluja, Pries to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Holt aun mie. Hast de Kjäden loosjenomen, doa es Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj läft. Halleluja, Pries to däm, dee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Holt aun mie. Hast de Kjäden loosjenomen, doa es Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj läft. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begrowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut däm Stellen, de Leew kjeem brellent, roopt ut daut Grauf, haft kjeen Rajcht aun mie. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen,